Laan asina mangankraba lanthum singi report pikhalaknaba SN khangalakre Manipur haukiba chahi 2023 gi May 3 dagi hoduna ngasi phawba loisendana lairiba irang asina maram oiraga manghankraba miyamgi lanthum singi marik chumba report pikhalaknaba Supreme Court na ngasi khangankre kanglop ani gi irang asina maram oiraga nam haduna langkhop chenduna leisenba amade mara laiba singi matakta Manipur lenga na lokotpa thabak thoram singi matangda su court asida report pikhalaknaba khangalakre matang sahi gi January 10 da Supreme Court ki Chief Justice Sanjeev Khanna amade Justice Sanjoy Kumar gi bench amana hearing sathanaba lepkhre haina agency gi report amana khangalakle internet ki athingba thamlamba adu lokthokre ngasi thokibu order amana hai state asida oirakleba law and order gi phibam asi kupna review torba matung Imphal West Imphal East Bisnupur Thobal Kakching Kangpokpi Sursanpur Jiribam amadi Phejol district ta internet amadi mobile data service ta athingba thamlamba adu khudaktagi lokthokibane internet pairiba singna state asigi law and order da akaiba thokpa yaba thafak sing tawbiganu haina so order duna makhatare kilometer lising amaga chatruk nipugomdo sangba Indo-Myanmar border da sambal khabak thabak henna kansinkhre Times of India gi report amana hai kilometer lising amaga chatruk nipugomdo sangba Indo-Myanmar border da sambal khabak thabak henna kansinkhre Border Road Organization BRO na suriba thabak asi lakaduriba sahi ama asida mapung phana loisinaba pandam thamle Government of India na sambal khabak thabak asida lupa crore lising kun lom thadabaga loinana ahenba crore lising 13 thadaduna Border Road home furom sengbatle tongan government ki agency singna sathakiba survey amagi matungina kilometer lising amaga changa sangba fencing asida kilometer sahum longge electric fencing yauri Manipur da tholiba irang asigi warosin ama lakpugi mami uraktarba matam asida border fencing ki thabase kanna paikhatle Myanmar da thengnakiba laladuna maram oiraga refugee lising 13 rom India da changjafam lauribani Myanmar da laladuna maram oiraga Manipur gi irang asida asoba sapo ma piribani masigi mathakta smuggling human trafficking amade logi wangmada naronda khusukhulai kya pusilapagi changso hengalakibani aukiba tha taruk tare sida Indo-Myanmar border area da lupa crore lising amaga samag kunma rungi drak phagat kibesu laikre army gi source amana hai Manipur Nagaland Mizoram amade Arunachal Pradesh ki phuruk kharana center na free movement regime FMR lauthokiba amade border fencing ki thabo paikhalakpadi yaningdaba phongdona rakhibasu laikhrabane adu moinamak civilian singna logi matungina lebak ani gi marakta chathokhasin tawbada dong sanaba biometric system yawba gate kaya hangduna thamnaba khongthangsu center na lokholi haire NSN IM amade ZUF anigi marakta nongmai kapa lepnaba miyamgi mifam pangthokre NSN IM amade Zelarong United Front anigi khulai fiber lan misingi marakta yamna toina khutthongnarakpagi thodona maram oiraga ngasi none district tagi Longsang Kaikuyang Village Community Hall da Rongmai Naga People's Organization sinduna emergency consultative meeting aba pangthokre haidi mifam aduna Rongmai Naga People's Organization Manipur Assam amade Nagaland gi maru oiba miyosing khulsing gi chief sing amade CSO sing gi lusingba singsu sarugya ke mifam aduda sarugya ke basingna wangang ba matamna phongdokibadi NSN IM amati ZUF anigi khulai paiba lanmi singi marakta yamna toina khutthungnarakpa sina none district ta leiriba miyamda mipaiba amadi laitadaba kaya pokhale hauji Christmas kumai matam oirakpa amadi mahiroi singi sahigi aroiba exam thabagi matam oirakpana khulai paiba singi marakta makhatana khutthongnaba lepiyo loinana makhatana misam miyamgi apambagi mayokta leiraglabadi lup animakta miyamna mateng pangdabagi phere phawbu lawrakani haina wafam sing phongdoki haidi laimakhong army camp dagi mangkiba Kamal Babu gi nupi police na phajinkhre haidi makha taba pau ngaiminasi